Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам эфирта. Эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Алӑмра чӗререн юратса ҫырнӑ ӑшӑ саламлӑ ҫыру. Пирӗн юратнӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑрӑн, Куславкка районӗнчи Ягунька ялӗнче пурӑнакан хаклӑ мӑшӑрӑн, аттен, кукаҫин, аслӑ кукаҫин Михаил Александрович Романовӑн сумлӑ 70 ҫулхи юбилей пӗлтереҫҫӗ унта. Атте 1953 ҫулхи ноябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче фельдшерпа бригадирӑн туслӑ ҫемйинче ҫуралнӑ. Ӗҫпе пиҫӗхсе, ашшӗ-амӑшне хисепе хурса, хуҫалӑхра пулӑшса ӗҫчен ҫитӗннӗ вӑл. Минкӗшри сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтерсен Ҫӗрпӳри совхоз техникумра пӗлӳ илнӗ. 1973 ҫулта Тӑван ҫӗршыва сыхлама ҫара кайнӑ. Икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн тӑван ене таврӑннӑ. Кӳршӗ ял хӗрне Иринӑна тӗл пулсан каччӑ ку унӑн шӑпи пулнине тӳрех туйса илнӗ. Вӗҫертмен ӑна, туй кӗрлеттерсе хӑйӗн мӑшӑрӗ тунӑ. 20 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пӗр ҫӑвартан пурӑннӑ вӗсем. Пилӗк ачине тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлне кун ҫути парнелесе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Анчах та телей ҫӑмхин ҫиппине чир татрӗ. Нумай хушӑ чирленӗ хыҫҫӑн анне пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Атте пилӗк ачапа пӗччен тӑрса юлчӗ. Ун чухне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсемччӗ. Ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемен пирки совхозран кайса атте шкула, хурала тата котельнӑйне вырнаҫрӗ. Хӑйӗн вӑйӗпе трактор та туянма пултарчӗ. Нумай ҫул хурҫӑ учӗпе уттине те ҫулатчӗ, уйсене те шӑваратчӗ. Пӗччен пурнӑҫ, паллах, ҫӑмӑл мар. Уйрӑмах пилӗк ачаллӑ арҫыншӑн. Телее ун тӗлне илемлӗ, ҫепӗҫ чунлӑ хӗрарӑм Надежда Ивановна тӗл пулчӗ. Акӑ, 25 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл, пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса пурӑнаҫҫӗ. Атте нумай ҫул октябре 50 ҫул хуҫалӑхра механизаторта тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Ӗҫченлӗхӗпе пултарулӑхӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ун ӗҫне хакласа район хаҫачӗ ҫинче те пӗрре кӑна мар ҫырса кӑтартнӑ. Хисеп хучӗсем те йышлӑ унӑн. Ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, тарават та кӑмӑллӑ ҫынна пурте хисеплеҫҫӗ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура, ӗҫсӗр аптраса лараканскер мар. Ун аллинче ялан ӗҫ вӗресех тӑрать. Пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Алли ылтӑн теҫҫӗ ун пирки. Мӗн кӑна ӑсталаман-ши вӑл хӑйӗн мастерскойӗнче? Моторлӑ велосипед, квадроцикл, циркулярлӑ пӑчкӑ, ҫӗр купаламалли хатӗр тата ытти тӗрлӗ япаласен шучӗ те ҫук. Пире те, ачисене хуҫалӑхра та, стройкӑсенче те тӗрлӗ ӗҫпе пулӑшсах тӑрать. Сывӑ пурнӑҫ юхӑмне те тытса пырать, хӗлле йӗлтӗр ҫине тӑрса тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнать. Ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ аттепе эпир чӑн та мухтанатпӑр та, савӑнатпӑр та, унран тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр. Вӑл пурнӑҫа юратакан, унӑн илемӗпе киленме пӗлекен пуян чун-чӗреллӗ ҫын. Атте, юратнӑ мӑшӑр, хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир сана ҫуралнӑ кунпа, сумлӑ юбилейпа чунтан саламлатпӑр. Эпир сана малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми хавхаланупа утма сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, телейӗнче ҫул пек вӗҫсӗр пултӑр. Ҫулран ҫул ҫирӗплен, тӗреклен, ӗмӗтсемпе ҫунатлан. Пурнӑҫунти кашни куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Иксӗлми хавхаланупа нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те пуҫна усмасӑр, ҫутӑ малашлӑха шанса кун-ҫул сукмакӗпе малтан малла ут. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ чуншӑн хаклӑ ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Алла тытнӑ мӗнпур ӗҫӗ ӑнса пытӑр, утас ҫулу ялан такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе ӑшши кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Паян тус-юлташу, тӑван-хурӑнташу сан ятупа каласа ыр сунни пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Сан пата ҫитме тепӗр чух вӑхӑт тупайманшӑн каҫар пире, чунпа-чӗрепе эпир ялан санпа. Юратса та хисеплесе мӑшӑру ачусем, кинӗпе кӗрӗвӗсем, мӑнукусем, мӗнпур тӑванусем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ваттисем каланӑ халала эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Мама, бабушка, прабабушка – самые теплые и нежные слова в сердцах троих детей, шестерых внуков и семи правнуков и зятьев. Мы от всей души поздравляем дорогую Фаину Арсентьевну Фадееву с днем рождения, с 80-летним юбилеем. Желаем ей крепкого здоровья и долголетия. Фаина Арсентьевна родилась, выросла и живет в селе Сойгино Алатырского района Чувашии. В браке с Фадеевым Фадеем Петровичем прожила 42 года. Вырастили, воспитали сына и двух дочерей. Дети и внуки получили хорошее образование. Фаина Арсентьевна прошла длинный трудовой путь. Работала пионер-вожатой, учителем, заведующей магазином и бухгалтером. За добросовестный труд заслужила звание «Ветеран труда». Даже сейчас, несмотря на преклонный возраст, она очень активная, сама ведет хозяйство, вяжет, занимается цветами. Мы называем ее современной бабушкой. Она интересуется всем, что происходит в мире, поэтому любим с ней советоваться и вести долгие разговоры. А еще Фаина Арсентьевна очень гостеприимная. Всегда на столе вкусная еда и отменные пироги. Знает любимое блюдо каждого из нас и встречает с ним. Хочется пожелать ей от имени всех, кто ее любит и ценит, радовать нас до 100 лет как минимум. И подарок просим поставить песню Людмилы Сенчиной «Здравствуй, мама». Здравствуй, мама, опять мне снится песня твоя. Здравствуй, мама, светла, как память нежность твоя. Этот мир не от солнца такой золотой, он наполнен до края твоей добротой. На земле хороших людей немало, сердечных людей немало, и все-таки лучше всех на земле мама, моя мама. Здравствуй, мама, ты слабеешь, в меня уходят силы твои, ты стареешь, в меня уходят годы твои. Все равно, несмотря на любые года, будешь ты для меня молодой навсегда. На земле хороших людей немало, сердечных людей немало, и все-таки лучше всех на земле мама, моя мама. Здравствуй, мама. Натрудились на 10 жизней руки твои, народились под этим небом. Ты опять колыбельную песню поешь И во внучке своей вдруг себя узнаешь. На земле хороших людей немало, Сердечных людей немало, И все-таки лучше всех на земле Мама, моя мама. Здравствуй, мама. Здравствуй, мама. Паян Николай Николаевич Афиногентов сакӑрвунӑ ҫулхи юбилейпа пӗтӗм ҫывӑх ҫыннисен ӑшӑ салам сӑмахӗсене йышӑнать. Сакӑрвунӑ ҫул пӗр шелсӗр малалла кусать пурнӑҫ кустӑрми. Сумлӑ ҫул ҫитрӗ. Чарӑнса тӑма, каялла ҫаврӑнса пӑхса пӗтӗмлетӳсем тума шӑпах вӑхӑт. Мӗн тунӑ, мӗнле пурӑннӑ, мӗн лайӑххи, мӗн начарри пулнӑ иртнӗ пурнӑҫ ҫулӗнче. Николай Николаевич Афиногентов Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче 1943 ҫулхи ноябрӗн пӗрремӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Асли пулнӑран виҫӗ шӑллӗпе тӑватӑ йӑмӑкӗшӗн тӗслӗх пулнӑ. Ҫитӗнсе ҫитсен хӑйӗн шӑпине Нина Николаевнӑна тӗл пулса 1969 ҫулта ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратупа килӗшӳре икӗ ывӑлне тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑратнӑ. Шел, вунҫичӗ ҫул каялла Николай Николаевичӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анчах та ҫирӗп чунлӑ, чӑтӑмлӑ арҫын нихӑҫан та пуҫне усман. Ҫемьешӗн кӑна мар, тӑванӗсемшӗн те, тусӗсемшӗн те тӗрек пулса, йывӑрлӑхра та, савӑнӑҫра та пирӗнпе пӗрле хӑйӗн чун ӑшшине, юратӑвне никамшӑн та шеллемен. Пулӑшу ыйтсан яланах алӑ тӑсса панӑ. Николай Николаевич ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать тесен те йӑнӑш пулмасть пулӗ. Хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫӗпе, мал ӗмӗчӗпе, пултарулӑхне туптаса яланах вӗренме, пӗлме тӑрӑшнӑ вӑл. Хӑйӗн ӗҫ биографине 1961 ҫулта Петропавловскинчи вагонсем юсакан депора слесарьтен пуҫланӑ. Унтан Чулхула чукун ҫулӗн Красный узел деповӗнче, Канаш станцийӗнче аслӑ осмотрщик пулса ӗҫленӗ. Чукун ҫул транспорчӗн ӗҫӗ-хӗлӗ питӗ кӑсӑклантарнӑран Николай Николаевич пӗлӗвӗпе ӑс-хакӑлне анлӑлатсах пынӑ. 1971 ҫулта Мускаври чукун ҫул транспорчӗн Пӗтӗм тӗнчери инженерсен институтӗнче куҫӑмсӑр майпа вӗренсе тухсан Николай Николаевича Чулхулан чукун ҫулӗн Шупашкарти уйрӑмне производство лаптӑкӗн пуҫлӑхне куҫараҫҫӗ. 1979 ҫулта тиев ӗҫӗн Хусанти дистанцийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗнче ӗҫлеме пуҫлать. 1987 ҫултан вара Чулхула чукун ҫулӗн Шупашкар станцийӗн пуҫлӑхӗн тилхепине шанса параҫҫӗ. Нумай ҫул тӑрӑшса пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Николай Николаевича чукун ҫулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ паллӑпа Раҫҫей тата Чӑваш Республикин транспортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ятсене парса чыс тунӑ, Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе наградӑланӑ. Хальхи вӑхӑтра Николай Николаевич тивӗҫлӗ канура. Виҫӗ мӑнукӗпе чунтан савӑнать вӑл. Вӗсене хӑйӗн ӑсталӑхне, пӗлӗвне, юратӑвне парать, ҫӗршывӑн тивӗҫлӗ ҫыннисем ҫитӗнччӗр тесе чунтан тӑрӑшать. Ҫакӑн пек пысӑк чӗреллӗ, ӑшӑ чунлӑ, яваплӑ, ӗҫчен, ӑслӑ, хисеплӗ ҫын пирӗн Николай Николаевич Афиногентов. Чукун ҫул ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ҫав тери яваплӑ, йывӑр, кӑткӑс. Обществӑпа экономика тӗрекӗн пӗр енӗ. Нимӗнле виҫейми пуян ӗҫ тата пурнӑҫ опытне вӑл ыттисене парать. Ку вара ҫав тери пысӑк пуян тупра. Хисеплӗ пичче, атте, хуняҫа, асатте, тӑванӑмӑр, ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана пуриншӗн те, кӳрентернӗ-кулянтарнӑ самантсемшӗн, арҫын куҫҫульне кӑларнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Тепӗр чух ӑнланман та, сан сӑмахсене тимлемен те пулӗ. Каҫар пире. Эсӗ чи ҫутӑ, чи ӑшӑ, чи шанчӑклӑ, чи ӑшӑ чун-чӗреллӗ ҫыннӑмӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнма ачасемпе мӑнукусен, тус-тӑванусен хисепӗпе юратӑвне сунатпӑр. Санӑн телей, сывлӑх, ӑнӑҫу пуйӑсӗ нихӑҫан та пурнӑҫ деповӗнчен ан тухтӑр. Ӗмӗтӳсем тата шанчӑкусем рельссем тӑрӑх пӗр шавсӑр, шпал хыҫҫӑн шпал иртсе пурнӑҫланса пыччӑр. Нумай ҫул кашни кунпа киленсе пурӑн. Ӑшӑ салампа ачасемпе мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусемпе тус-юлташусем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.